Ronald Dagyao, bless Constantine Apimwar and family, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, JR and Kate Dabu and family, Jel Lakindanum and family, Jello Venice and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Tony Mendoza, Anika May, John Alfredo, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Sikat and Almario family, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Alicia, Claire, Gabriel, Elia, Quincy, Leven, Elizabeth, Jose, and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jos and Angela Ova, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Inco, Buan Manabat Nulud, Xiao Kong Angeles and the Macali family, Bong and Rowena Kayanan, Remedios Suarez, Edwin and Beth Kiambao, Tolentino family, Ron and Kate De Leon, Pinky Santiago, Rosalia Gasa, Elizabeth and Rudy Setasate, Tessie and Junior Setasate, Chito Between, Vine and Oscar Setasate, Lynn Sayuri Itsuka, Lilia Perez, Natividad Alonso, Chris and Dan Barrett, Iris, Jomai, Enzo, Lauren Sagmit, Flor Melda Sagmit, Josephine Santillana, Seferina Ocampo, Evelyn and Heraldo Between, Praxedes Dizon, Phil and Angie Between, Doming and Juliet Between, Mon and July Between, Lady Aquino, Jacqueline Bustos, Corazon Bautista, Antonia Roque, Gloria Vitug, Dimalanta Between Dizon, Ocampo, Sagmit, and Santillana. Dixon and Santiago family, Junie and Nancy Cortez, Jomer and Jessica Jomer and Jessica Clark Carlos, Hilda Sapanta, Eileen Joseph Carlo, Yuan Alexandra Mañalac, Joselito and Agnes Sanchez, Randolph and Apoles Sanchez, Joselito, Paciencia and Pedro Sanchez, Kirsten Sanchez, Lino and Eileen George Ponyo. Para king birthday da ri Herminia de Leon, Josefina Manlutak, Princess Angel Santiago, and Sharon Aquino. Para king kayadwanan di Lorabel Mañalac, Manlutak, Medina and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain, Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Sibitug, Crisanto Santos, Joshua Angeles, J and Chi Carreon, Nina Gonzalez, Emerson and Ken May David, Erica Samer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Apolos and Randy Sanchez, Kirsten Teres Sanchez, Piches Ocampo, Rowena Guzman, Russell Gilas, John Benedict Between, Iris Joy Sagmit, Ira Joan Between. Para king kapaldanan di Jermaine Victor Panser, Lucia Flores, Edna Joel, Roelio, Marieta, Romy, Marites, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Josie Inco, Lucia Flores, Edna Joel, Mariette, Roel, Roman, Tess, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Vizcaino, Consuelo Calma, Ernie Echage, Francisco Inco, Jody Buan, Gloria Carbonell, Silvino Buan, Susan Baliador, Edna Setasate, Virginia Di Malanta, Vine Setasate, Romeo Danilo, Frank Di Malanta, Ethan Santillana, Aldrey Pineda, Roberto Alonso, Arturo Alonso, Efren Roque, Antonia Roque, Seferina Ocampo, Irene Between, and Josefina Maniago. Para karing mangibie tang kapatad. Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Ignacio, Maximo, Pacencia, Arsenio, Raymunda, Basilio, Juana, Escolastica, Virginia, Jennifer, Daniel, Jose, Ligaya, Monsignor Pablo Diaz, Marina, and Nilo de Leon. Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Irene Kiambao, Clarita Maglikpot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Pablo Giao, Gloria, Michael, Meliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Junior and Senior, Lou, Maria Lida, Herman, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Virginia, Ruperto, Lourdes, Rod, Irene, Alejandro, Escolastica, Demetrio Senior and Junior, Filemon, Victor, Esteban, Nelia, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, Maxima, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Terence, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Lydia Paule, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Wang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Kasupanan, Colombina Hinco, Simeon, Maria, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico Mariano, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Jesus Soriano, Bernardo Manlutak, Tomas Anicdao, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Reino, Rey, Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna, David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remigio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Agapita, Ricardo, Jeffrey Reyes, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon. Pablo, Maria, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ronald, Angel Mendoza, Manuel, Maria Nulud, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nelson Chomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto David, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermenegilda, Marivic, Antonia, Jose, Pauling, Nora Mendoza, Ernesto, Susana, Ricardo, Jeronimo, David, Martin, Dominica, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benecio, Corazon, Roberto Senior, Loreta, Rodolfo, Roberto Senior, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Gil Domingo, Esmelinda, Malayo Pinlac, Renato, Isabel, Victor, Jose, Juanita, Angelina, Aaron Gabriel, Julian, Anastasia, Carmelito, Maximo, Glenn, Marcos Junior, Marcos III, Herminia Rodriguez, Kerwin, Maria, Prisciliano Cuevas, Among Rustico Cuevas, Antonio, Angela, Alejandro, Jose, Rustico Garcia, Ariel, Ligaya, Ella May Garcia, Homer Garcia, Herminia Avante, Jose, Salvacion, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Roberto Wang, Cesar Colala, Rogelio Colala, Ricardo Garcia, Emmanuel Garcia, Arsenia Garcia, Honorio Garcia, Magdalena Canlas, Celedonia Goso, Gertrudes Gasa, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Ing kekang sala, isa ku la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman. Tauli nang aldo ning kekatang pamanyimang bengi, pasalamat tamu, akabyusan taya, at king kekatang ebanghelyo, dalit ning pasalamat ing kinta nang Zechariah. At kalupa na, pasalamat tamu karing sablang kalam a binie nang Ginu kekatamu. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Maria, kapilan man Birhen, karing sablang anghel, ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Meka keni, Ginung Jesus, e ka payantala. Pagkaluban meng bayung tetagan ing kekang balayan a manalig king kekang lugud. King kekang panyatang, Iyangat mu kami king tula ning kekang kayarian. A nung nu ka mabibie at magari, kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknangan na neng payapa i David king palasyu na. E ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Kanita nganang David kang Natan, "Lawan mu manuknangan ku keting palasyung megawa king sedro, kabang atyu ne man ing kaban ning Dios king metung mung tolda." Nganang Natan, "Daptan yu itang nanumang mayap a isipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu." Dapot king benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templong pituknangan ku. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kanini. Kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku nukarin ka man minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna ning yatu. Dininan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan, at ala nang menligalig pa karela, manibat kanitang pigkaluban ku lang ukum. E na la mayalipan pa karing sablang, karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu, dinan da kang anak a talapagmana king trono mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian, manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Ikanta taya pu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasiag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Anting kasunduan a gewa ku king kakung pinili, pengaku ku kang David a alipan ku. King ing keyang lahi, kaku yang papanatiliang ari kapilan man. At ing keyang kayarian e ya miwakasan. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, at talapamingua ku. Parati keng tutuparan ing pangaku ku keya. At ing kasunduan mi manatili ya. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Datang na ka, O Emmanuel, ing pamakisanmetung ning Ginu, busal mi, ing kekaming ari, ing kekaming ukum, iligtas mu kami, O Ginung kekeng Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias, ing tatang nang Juan, mikapnuan ya king Banal a Espiritu at nganang migsalita, Pupurian da ka, Ginu, ing Dios ning Israel. Inatdan na neng kasaupan ing kayang balen at timawa na la. Dininan na katamung metung a mayupayang talapagligtas a ibat king lahi nang David a kayang talasuyu. Iti ya ing malambat na nang pengaku king kapamilatan ding banal nang propeta, king iligtas na katamu karing kekatang kasalang at karing gamat ding sablang masama kekatamu. Pengaku na naman ing pakit yang lunus karing pipumpunan tamu, at ganakan ne ing banal nang kasunduan. Yan ing pangaku a simpan na kang Abraham a pipumpunan tamu, king iligtas na katamu karing kekatang kasalang, ban timawa tamung makasamba kaya, ban maging banal tamu at maging matulid king panimanman na king kekaba ning bie tamu. Ika, anak ku, mayaus kang propeta ning kakatas-katasan a Dios. Datang kang makauna king Ginu, ban isadya mu ing dalanan na, at ituru me king kayang balen ing dalan ning kaligtasan, ing pangapatawad da ring karelang kasalanan. Ing Dios tamu tune yang mapaglunus at maganaka. Ing munag ning kaligtasan ipaslag ne kekatamu, at ibat banua sunlag ya karing atyu king karalumduman, at karing atyu king lilung ning kamatayan, ban ituntu na katamu king dalan ning kapayapan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ne pu. Tauli nang aldo ning kekatang simbang bengi at king tauling aldo iti, dimdam taya ing dalit nang Zacarias. Ketang kapitung aldo ning simbang bengi, e wari dimdam taya ing Magnificat, ing dalit nang Maria. Ing kaladua ku magsaya ya, ngana, uling king Dios a kakung talapagligtas. Suspetsa ku, anyang magkanta ya i Maria, arapan nang Elizabeth, atyu king kuartu i Zacarias, makiramdam ya. At e ne man mu pepaisaul, mig-compose ya naman at migkanta yang metung a dalit. Dalit a kapurian at kapasalamatan king Dios, uling dimdam na, special ya, at special ya ing balen ning Israel king Dios. King katataulian nang aldo ning kekatang simbang bengi, ing buri kung dinan pansin ya pin itang amanung banal, ne pu. Dintang ya ing Ginu, bang kanita gawan na katang banal, ngana king dalit nang Zacarias. Itang banal, ne pu. Aliwa pu i Brother Abling Banal, ing pisabian ta keni, ne pu. Itang banal a sasabian ning Ebanghelyu. Nganang Zacarias king kayang dalit, banal ya ing Ginu ning Israel, dinalu ne ing kayang balen. Ing banal a Dios, binisita ne ing Israel, at king kayang pamamisita, miyawa ya king kabanalan ning Dios. Tiglung na pang Zacarias, dininan na katang tagapagligtas, ban maging banal tamu king kayang panimanman. Ing sangkan pala, obat ating Pasku, ya pin ing papagbanalan na katamu. Ing amanung banal king Biblia, metung ya mu kabaldugan. Buri nang sabian, binukud, kewani, pinili, makayaliwa, maulaga. Maulaga ya, nya linele me, kakawani me karing sabla. Kakawani me karetang pangkaraniwan. Ing special a pamangan, aliwa ya king pangkaraniwan a pamangan tamu aldo-aldo. Inya sa kekayang lelele, at iyapag me potang ating importanteng bisita. Special ice cream, special bibingka, special a imalan, o special a okasyun. Pota pung kasal, special ing susulud. Potang atin debut, makanyan mu naman, makapustura, maka-makeup, maka-rebond. Special la ring taung kaluguran tamu. At uling special la, ingatan at paulagan tamu ing kekatamung pamiyabe. E la pibasta-basta. Ing Israel atin yang special a lugal king pusu ning Apung Ginu. Nya pinili ne, kewa ne ning Dios, ne pu. Karakal a bansa, pero ot Israel ing pinili na. At iting special a lugud ning Dios king Israel, yang parangalan nang Zacarias king kayang dalit. Sinabi nang San Ireneo, ing Dios meging tau ya, ban ing tau mirampulayanan ya king kayang kadiosan. God became man, so man can become God, ngana. E ta naman pala kabud mu tau, atin tamung pangaDios. Ing bage special, atin yang e pangkaraniwan a sangkap. Atin ya pung karagdagan a bulug, ne pu. E wari ing special pansit luglug, atin yang chicharon kebabo. O kaya ing special alu-alu, atin yang leche flan kebabo. Makanyan tamu naman. Obat pagmasusyan taya ing Pasku, uling atin tamung special a sangkap. At ban misan pa, paganaka tamu king sarili tamu, ing special tamu. Atin tang special a bulug, ne pu. Special tamu, e uling masanting tamu, e uling biasa tamu, e uling maganaka tamu, e uling tapat tamu. Ing Israel, aliwa ya ing pekamasanting, aliwa ya ing pekamayupaya, at lalu nang aliwa ya ing pekamatapat, ne pu. Makanyan tamu mu naman. Special tamu uling ning bie ning Dios a pepalaman na kekatamu. Special tamu e uling ning masanting tang panugali. Special tamu uling gewa na katang special ning Apung Ginu. Nung special tamu ngan, e ta miyuyutus antimo waring pangkaraniwan tamu mu. Ala tang taung babaliwala. Ala tang taung lalon antimong alang kwenta. Ala tang taung lalon mu anting basura. Nung agyu ta lang paulagan at lingapan ding bage isipan tang special, e di lalu na nung tau lang kalupa tamu, ne pu. Pengari, kapatad, kamag-anak, kaluguran, siping bale, o ninu pa man. Special ta ngan. Nya ituring tamu ing bawat metung antimong special mu naman. Misan kanu, memie lang test karing empleyadu ning metung a kumpanya. Adwa la pung kategoryang kutang, ne pu. King mumunang kategorya, o reni reng kutang. Ibie mu ring lagyu ding limang pekamakpal ta keti Pilipinas. Ing kadwa, kapilan ya mete Diosdado Macapagal? Ing katlu, ninung minyambut FAMAS Best Actor anyang 2005? Balu yu pu ring pakibat? Medyu masala ne pu. Pero ing kaduang kategorya, o reni reng kutang. Lagyu na ning mestru o mestra mung nung kaninu ka dakal a balu. Ninung teacher a peka-impluensya keka? Kapilan ya ing birthday ning kekang best friend? Kaybat, nanung middle name nang ima mu? Balu yu pu retang pakibat karin? Mas malagwa la pu retang tauli kesa ketang mumuna. Bakit? Masakit lang pakibatan ding mumunang kutang, pero atnu kaladwa ding kadwa, ne pu. Simple ya mu naman ing buri nang payabut niti. Ding special king bie tamu, aliwa naman ding pekasikat, aliwa naman ding pekamabandi, o ding tatangalan ding dakal. Ding special para kekatamu, ila pin ding liningap, migmalasakit, linugud kekatamu a alang pasubali. Nya pin malagwa lang pakibatan detang kaduang kategorya. O ini pu ing panagat na kekatamu ning tauli nang aldo ning kekatang simbang bengi. Special ka? Special. Special tamu ngan. Manyara tamu ngeni king novena ning simbang bengi. Keta pung mumunang pamamasa, bisa yang papil yaring David king Apung Ginu. Ginu, ngana, makatuknang ku keng palasyu a gewa keng sedar. Kabang ika, atyu ka keng malating kaun. Itang ausan tamung Ark of the Covenant. Pagawa da kang palasyu, Ginu, e kami gaganaka, ngana. Mekibat ya ing Ginu. David, aku ing ginawa king sabla, mayupaya ku, e ku kailangan yan. Ing buri ku, ibuklat me ing kekang pilubluban. Balu yu pu, ing pisaman tamu keti Betis, metung yang heritage church, ne pu. Metung ya kareng bage a tutu tang pagmaragul. Nung silipan me ing babo na, at nakarakal a masanting a larawan, ne pu. King kayang sintingan, king kayang kasalesayan, paniglon de reng turista at miyayaliwang bisita. Pero isip ku pu, aliwa yang kakatula ning Apung Ginu yan. Mas makagawa kung mas masanting kanyan, ngana ning Apung Ginu. Ing buri kung kinang, yapin ing sintingan ning kekayung pilubluban. Sana, ing kekayung pilubluban, kasing santing ne ning pisamban yu, ngana. Ilako na ing e manayun, ing e masanting, ing dinat at sukal king kekatang pilubluban. Alilan yu king ganaka, pamikaluguran, kalinisan, kabanalan, at kapasalamatan. Inyang oras na nang manganak Maria, menintun lang kuartu king bale pipaglayunanan. Sorry, ngana ning mamahala, ala nang lugal keti, kamulangan. E baling kumakmu no ngan ding bale pipaglayunanan, aliwa mu sana ding pusu tamu at pilubluban. Uling karin ya bisang magdatun ing Apung Ginu. Ninu pung mekakumpletu kekayu keng siyam a benging misa? Wow! Mayap a oras pu kekayu, ne pu. Pero, tandanan tamu, e na siguru maulaga nung mekapilan ka, atlu, anam, o siyam. Basta ing maulaga, king kekang pamanyimbang bengi, meluwalas ka at melinis pilubluban. Uling karin ya maganap pasibayu ing mumunang Pasku. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, kapayapan karing taung mayap a pilubluban. Ya nasa. Talakad tamu ngeni at manalangin tamu king Dios a Ibpa tang atsu banua, a dadalo at mititimawa kekatamu kapamilatan ning panyatang ning kayang Anak. Ing pagmulan ning sikanan ning kekatang kasalpantayanan, kapanenayan at lugud. Ngatang manalangin, O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban kapamilatan ning banal a Eukaristia, i Kristo parati neng pasiknangan ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman papanatilian nang mabie ing kapanaligan kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ing yatu salpantaya ya kang Kristo at makirake king tinape ning bie, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding galame ring sablang lahi, kultura, o bansang mikakaintindi, mabiasa lang mamatawad, at mikakalugud, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding matenakan a Kristianung mibibili king bie ra king panganib, ban miwakasan ing pamaglupig, ayagyag da katamu king mabungang kapanisian, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, saupan mu keng mipasiag king kekang amanu, ing amanu mu babie kalayan. Gamitan mi sana iting kalayan ban apaligayan da ka. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binie me kekami iting kapigaganakan, anting ganap a anyu ning kapanyamban. Ibalik mu sana kekami ing kekang kapayapan, at isadya mu keng magmasusi king panyatang ning kekaming Talapagligtas, uling Ginu ya mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, at dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya neng Juan a talapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekami kitwan na keng tula, ngeni pagsadyan mi yang pagmasusyan ing misteryo ning kayang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na keng masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu mi maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming ang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu. Ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang makapadurut ngeni king kekang altar. Ganakan mo ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kalupa nang Zacarias, midalit tamu namang dalit a kapurian king Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapanatbus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Pakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. at sa sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, maragul ing gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, ing tulang mangapnu tamu, ing tula ning lugud na ning Ginu. Matula ne ning Dios ing bayan na. Ayasnagan ne kaya ing ligaya na. Matula ne ning Dios, matula ne ning Dios, matula ne ning Dios ing bayan na. Para uling pamananaman, para uling dusa't kasakitan, potang miras na ing pamamupun, tula naman king pusu yang sapun, kapalang tamung manamis, dapot bukal tamung pigtungkulan. Matula ne ning Dios ing bayan na. Ayasnagan ne kaya ing ligaya na. Matula ne ning Dios, matula ne ning Dios, matula ne ning Dios ing bayan na. Busal ning kekatamung kabilian, banua-banua tamung kabarisan, atyu ya busal tamu ing Ginu, mabie saup karing pusu tamu, ing lugud na matalig tamu, ing lugud na ameging tau. Matula ne ning Dios ing bayan na. Ayasnagan ne kaya ing ligaya na. Matula ne ning Dios, matula ne ning Dios, matula ne ning Dios ing bayan na. Inyang ing Ginu inuli na la, inyang king Sion inuli na la, tula mu tamu yang kanina, ing labi mi mekapnu nang tiban, ing labi mi padalit na, dalit ing tula yang ayakas na. Matula ne ning Dios ing bayan na. Ayasnagan ne kaya ing ligaya na. Matula ne ning Dios, matula ne ning Dios, matula ne ning Dios ing bayan na. Kanita ding bansa sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, maragul ing gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, ing tula mangapnu tamu, ing tula ning lugud na ning Ginu. Matula ne ning Dios ing bayan na. Ayasnagan ne kaya ing ligaya na. Matula ne ning Dios, matula ne ning Dios, matula ne ning Dios ing bayan na. Bayu ta pu mamupus, buri ku lang pasalamatan deng mininding kandila at mig-sponsor pu kaniting, kareng mig-offer ne pu. Deng taga Santa Ursula, a penimunan nang Brother Japet Culala. Palakpakan tala pu. E ku pu balu nung ating pangalawang grupu mig-offer ne pu. Pero salamat mu naman kekayu, king kekayung ganaka ne pu. Deng pung misa tamu potang bengi, ing Santa Ines at Santa Ursula, 6 o'clock na pu ning bengi. Kaybat 7:30 naman, Villa Santiago at San Miguel. Ita pung ke sentru, 9 PM ya pu. Kaybat bukas, Pasku, metung ya mu pu ing misa tamu, 7:30 ne ning abak. Ne pu. Nya, pakatandanan yu la mu pu. Kaybat, pasalamat ku ngan kekayu, ikayung minyadsad kareng 9 a aldong areni, palage ku pu, masikan ku spiritual stamina kanyan, ne pu, uling pinyadsad ye. At sana pu, miras mu naman iti, e mu kekatamu, nune kareng kalupa tang tau, ne pu. Nya, dakal pung dakal a salamat kekayu. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Ibpa ming malugud, kabang bibiayan mu kami king tinape ning bie, pagkaluban mu sanang kapayapan ding kaladua mi, at isadya mu keng tanggap king Anak mu, kambe ning milalablab a kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.